Parābhavasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhānaṃ āratiyā bhikkhāṭṭhāvanaṃ kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya iccevaṃ. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pussāma gotama, bhagavantaṃ puthumāgama kiṃ parābhavato mukhaṃ. Suvijāno bhavaṃ hoti suvijāno parābhavo, dhammagamo bhavaṃ hoti dhammadesī parābhavo. Itihetaṃ vijānāma paṭhamo so parābhavo, dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Asantattā piyā honti santena kurute piyaṃ, asantaṃ dhammaṃ roseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma dutiyo so parābhavo, tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Niṭṭhasīlī sabhāsīlī anuṭṭhātā ca yo naro, alaso goṭṭhapaññāṇo taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma tatiyo so parābhavo, catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo mātaraṃ pitaraṃ vā janakaṃ kataññuppannaṃ, pahūyanto na parati taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma catuttho so parābhavo, piṃsamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Yo brāhmaṇaṃ samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vaṇippakaṃ, musāvādena vajjeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma piṃsamo so parābhavo, chaṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Bhūtavedo puriso ca hirañño ca bhojano, eko bhuñjati cātūni taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma saṭṭhamo so parābhavo, sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Jātiṭṭhato dhannaṭṭhato guttaṭṭhato ca yo naro, saññātiṃ atimaññeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma sattamo so parābhavo, aṭṭhamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthidukko surādukko aggadukko ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma aṭṭhamo so parābhavo, navamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Tehi dhāre asaṃsuddho vesiyāsu padussati, dussati paradhāresu taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma navamo so parābhavo, dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Atītāyuppanno poso āneti tiṃ paruṭṭhaniṃ, tassā issāna supati taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma dasamo so parābhavo, ekādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Itthiṃ sutthiṃ vikīraṇiṃ purisaṃ vāpi tādisaṃ, isariyasmiṃ ṭhapeti taṃ parābhavato mukhaṃ. Itihetaṃ vijānāma ekādasamo so parābhavo, dvādasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Appabhāgo mahāṭhāno khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ paṭṭhayati taṃ parābhavato mukhaṃ. Ete parābhave loke pāṇino samāvakkhiyā, ariyo dassanasampanno taṃ lokaṃ bhajate tivanti. Parābhavasuttaṃ satthaṃ niṭṭhitaṃ.